I tīmata ngā mahi ki runga i te atamira Māori o te ahurei Polyfest i te rā nei. I rongo rā tātou inanahi kāore he hunga mātakitaki i te ahurei nei i tēnei tau. Kei Manukau anō tā tātou kaikawe korero a Muriwai, hei tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a ia inaianei. Kei a koe e te tuahine Muriwai. Āe Scotty, kua hoki mai au ki te whatarangi Māori, ā, kua tū kia iwa ngā tīma i tēnei rā o roto i te wāhanga rua me te toru o tēnei whakataetae. Ka tika, he rerekē katoa tēnei mō ngā tauira, otirā ngā whaka, ngā kaiwhakawā anō hoki. Kua kore tāngata ki ngā tūru ki te Velodrome. Ki te whakanui i te reo Māori me ngā mahi a Rēhia Tānerore. Ahakoa te aha, e nanawe tonu te wairua o ēnei tauira. Ki te kite atu tātou he aha te kupu Pākehā mo te kupu whakawā, judge, kare mātou harama ki konei ki te judge i a tātou tamariki. Hamai mātou ki te whiriwhiri kei hea ngā pūnaha, kei hea ngā wāhi e whakapakari ai tā rātou tū ki runga i te whatarangi. Kua hoki mai te Polyfest, ēngari rā i runga i te ipurangi. Ā, hei tā te kaiwhiriwhiri matua. He aha, kei hea ngā momo e pai ai tā mātou hāpai ake i te kaupapa? Nō reira, i te korenga o ngā whānau, kua riro mā mātou e whakakanohi a rātou, nō reira, ko ētahi o ngā tikanga ka kitea ki whakataetae kē, ka kore e kite i konei. Ā, anei mātou e pakipaki ana, e hūro ana mō rātou, e kite ai rātou, e rongo ai rātou i tō mātou waimarie, ko mātou e whakakanohi ana i ō rātou whānau. E kore te tū ki runga i te whatarangi te mea whai hua noa iho i tēnei rā, ēngari rā ka tautī mai ngā whiwhinga mō te NCA anō hoki. Mā te kaiako, mā te kura rānei e kapo i ngā mahi o ngā akonga, ā, kia kite ai, kia mōhio ai Kua tutuki i taua paerewa i roto i wāna mahi a Tāne Rori a Hine Rēhia. Atu te waiora ki a koe. Hei tā ngā kaiwhakaihuwaka o muri, ahakoa ngā wero kua kitea, he mahi ā-whānau te whakatutukitanga o tēnei kaupapa. Tāku te mihi ki ngā, ki ngā kaiako, ki ngā kura, ki ngā kapa, ā, mō tō rātou, nā rātou te kaupapa nei, ā, nā tā rātou nei mahi kaha ka tū tonu te kaupapa nei, nō reira me mihi ka tika ki a rātou. I roto i a mātou te kāhui kaiwhiriwhiri, kua whakarite mātou i tētahi whakatauki. Ko te ingoa o tērā whakatauki, mō wai? Mō te kaupapa, mō ngā tamariki. He kaupapa tēnei e hāpai nei i te āpōpō o te ao Māori. Kotahi noa te tīma e tū mai nei mō tēnei rā, e ai ki ngā kōrero e hoa, koinei te wā tuatahi, tū tuatahi mō tō tamāhine. Nō reira, me haere ahau ināianei hei kanohi kitea mōu e Scotty. E tika tēnā e Muriwai, āe, kei roto ia i te kapa tuarua o te kura o Te Waiōrea, nō reira, ā, tāua tahi me wehe atu tāua kia mātakitaki tāua i a ia. Mihi atu ana ki a koe Muriwai i ēnā whakamārama, tēnā koe.